ætlum við að syngja þemalagið og mér langar til að biðja ykkur að rísa bara á fætur með við syngjum. Ahora vamos a pararnos para cantar el himno de este seminario. Gefðu gætur að Jesú. Fija tus ojos en Jesús. Setjast, ég ætla að gefa Luis Torres orðið. Bienvenido, Pastor Torres. Góða kvöldið. Gaman að sjá okkur aftur. Ég er glaður að heyra hvað þið hafið mikinn áhuga á að heyra orð Drottins. Is it on? Ya. Okay. Ahora sí lo escuchan mejor. Hace casi año y medio que vino una señora a estas series de charlas que yo estaba presentando en inglés, pero ella era de Venezuela. Það kom kona hérna fyrir 1,5 ári síðan og var að hlusta á mig og þessa fyrirlestra og hún var frá Venezuela. Y me acuerdo lo que me dijo cuando vino por la primera noche. Ég man það sem hún sagði þegar hún kom hérna fyrsta kvöldið. Uno de nuestros alumnos la había invitado para que venga a escuchar las prácticas. Einn af nemendum mínum hafði boðið henni að koma hérna til þess að hlusta á ræðurnar mínar. Sus amigos le habían pedido que vaya a la cantina o la barra. Vinir hennar hafði boðið henni að fara með sér á barinn. Entonces ya tenía 2 invitaciones para la misma noche. Þannig að hún var með tvenns konar boð þetta sama kvöld. Y no sabía qué hacer. Hún vissi ekki alveg hvað hún átti að gera. Y me contó que mientras que estaba andando, Og hún sagði að meðan hún var að labba, y estaba pensando, voy a la barra o voy a la iglesia, voy a la barra, voy a la iglesia. og hún var að hugsa á ég að fara á barinn eða á ég að fara í kirkjuna, á ég að fara á barinn eða kirkjuna. Finalmente dijo, En svo sagði hann loksins, Dios, Guð, me monto en la primera autobús que llegue. ég fer í fyrsta strætó sem kemur. ¿Y cuál fue la primera autobús que llegó? Og hver var fyrsti strætóin sem kom? La que venía a la iglesia. Það var þessi sem fóru með hana beint í kirkju. Y eso cambió su vida. Þetta breytti lífi hennar. Desgraciadamente no está aquí, pero me alegro que su esposo y su hijo están aquí con nosotros. Já, ég er leiður yfir því að hún er ekki hérna, en ég er glaður að sjá mannin hennar og son hennar hér. El Señor obra en maneras misteriosas. Og Guð, hans vegir eru órasakalegir. Algunas veces no entendemos el porqué. Stundum veitum við ekki alveg af hverju. Pero si confiamos en Él, En ef við treystum á hann, vamos a llegar al momento que vamos a entender el og porqué. þá mun koma svo tíð að við skiljum af hverju. Bueno, cuando usted piense de la palabra Pentecostés, Þegar að þið hugsið hvítasununa, ¿qué le viene a su mente? hvað kemur í hug ykkar?
Pentecostés. ¿Quién conoce la palabra Pentecostés? Þekkir ykkur þetta orð, hvítasunna? ¿Cuántos conocen la palabra pentecostal? Þekkir þetta orð? Está bien. ¿Cuántos aquí son pentecostales? Hvers- ¿Hay algunos aquí que son pentecostales? Já, einhver sem hérna úr hvítasunnu söfnuðinum? Sí, está bien. Entonces, Já, þetta trúarbragð. cuando hago esta pregunta, mucha gente comienza a responder y decir lo que ellos piensan cuando llega este nombre pentecostal. Og ég spyr oft fólk og fólk kemur bara með þau orð sem þau koma upp í hugan þegar að þetta orð kemur. Estas son las respuestas que me han dado. Þetta eitt af svörunum, nokkur svörunum. Derramamiento del Espíritu Santo. Þetta þegar að heilagum anda var úthlutað, úthellt, Lenguas tungutal, o el don de lenguas. ¿Cuántos de ustedes han oído de el don de lenguas? eða þessi hérna gjöf að geta tala tungum. Unidad entre los creyentes. Að þeir trúu voru mjög samhendir, 10 días de espera. biðu í 10 daga. Experiencia en el aposento alto. Þetta var mikil upplifun. Upper room. Já, upplifun í loftsalnum. El reemplazo del discípulo de Judá que traicionó al Señor. Og þeir fengu annan postulega í staði fyrir Júdas sem að sveik frelsaran sinn. Otros piensan en la palabra poder. Og aðrir hugsa mátt. Entonces la gente que son pentecostales, Þannig að þeir sem eru í cuando uno le hace hvítasunnu, esta pregunta, þegar við spyrjum þá, todos estos son las cosas que ellos responden. þá þetta sem þeir svara. Ahora, si usted nunca ha leído la Biblia, Hafið þið ekki lesið Biblíuna? para usted no le significa nada de esto. En ef þið hafið aldrei lesið Biblíuna, þá skiptir þetta engu máli fyrir ykkur. Pero aquellos que están al tanto del libro de los Hechos, capítulo 2, ahí es donde se lee de esta experiencia. Ef við förum í postulasöguna annan kafla, þar getum við lesið þessa reynslu. Libro de los Hechos, capítulo 2. Annar kafli postulasögunar. Hoy quisiera decirle también, Mér langar að segja ykkur líka. ¿se acuerdan anoche yo le conté de la posibilidad de poder, a ver si podemos buscar Biblias? Munið þið var að segja í gær, ég var að nefna Biblíur. ¿Ah? Está bien, me alegro. Porque Já, ég bað fyrir þér. parece que posiblemente En það lítur allt út fyrir það vamos a poder recibir 50 Biblias. að við munum geta að fá 50 Biblíur. Pónganlo en oración. Við þurfum að biðja fyrir því. Ahora, en el libro de los Hechos, capítulo 2, Í þessari postulasögunni, encontramos la experiencia que se llama pentecostal o pentecostés. og þarna upplifun sem að hvítasunnu dagurinn snýst Y cuando hago la pregunta, ¿qué fue el propósito de la dávida del Espíritu Santo? Til hvers var verið að gefa úthellaða heilugum anda? Muchos que están involucrados en lo que se llama pentecostal, Margir sem að segist vera í hvítasunnu söfnunum, ellos piensan en el don de lenguas. þá hugsa þeir tungutalið. ¿Cuántos de ustedes han oído de ese don? Hversu mörg hafið Leve heyrt las þetta? Son pocos. Ekki margir. Bueno, el problema es que muchas veces Vandamálið að oft hay personas que leen la Biblia að manneskja les Biblíuna y ven cosas que no están ahí. og sér hluti sem ekki þar. Entonces, muchas veces dicen esto es lo que significa cuando en realidad no hay base para esa declaración. Og þá stundum sjáðu eitthvað sem ekki neitt fótur fyrir. Entonces le voy a explicar lo que sucedió. Það þess að útskrifa fyrir ykkur hvað það sem gerðist. En el día de Pentecostés, Þessum degi, hvítasunnudeginum, la palabra Pentecostés significa el número 50. Þetta orð hvítasunnu, En otras palabras, eða Pentecostal, desde el tiempo del día de que los judíos salieron de Egipto, já, þetta orð þýðir semst 50, significa de Egipto, 50. ¿ah? Significa la palabra 50. 50. Já.
Já, það þýðir sérst 50. That's what it means, actually, 50. Entonces, lo que sucedió es que al salirse de Egipto, Þannig að como esclavos, þegar Ísraelsmenn fóru út úr Egyptalandi Moisés era el que los estaba guiando. og Móses var að leiða þá, Y entonces, en 50 días á 50 dögum del día que salieron de Egipto, frá því að þeir fóru út, fue cuando Dios le dio los 10 mandamientos. það var þegar að Guð lét á fá boðurinn 10. Entonces salen de Egipto, Þau fóru út úr Egyptalandi están viajando en el desierto, og voru að ferðast í llegaron eðimörkum a la montaña de Sinaí, og komu að sína í fjalli y ahí la Biblia declara que Dios le escribió con su dedo lo que se llama los 10 mandamientos. og þarna skrifaði Guð með fingri sínum boðurinn 10. ¿Está bien? Skiljiði það? Y eso sucedió 50 días después de la salida de Egipto. Þetta gerði þess að 50 dögum eftir að þeir fóru út úr Egyptalandi. Entonces cuando el judío celebra el día de Pentecostés, Þannig að þegar gyðingar þeir halda þessa hátíð, es para acordarse de aquel momento cuando Dios con su dedo escribió su santa ley en tablas de piedra. þá þeir að minnast þess að Guð skrifaði með fingri sínum á þessar steintöflur. ¿Entienden? Skiljiði það? Ahora le voy a hacer una pregunta. Og ætla ég að spyrja ykkur einu. ¿Cuántos de ustedes conocen los 10 mandamientos? Hversu mörg ykkur þekkið boðurinn 10? Algunos que los conocen. ¿Cuántos de ustedes saben dónde se encuentran los 10 mandamientos en la Biblia? Vitið hvar hægt að finna þau í Biblíunni? Una mano. Entonces, todos nosotros Við öll, estamos viviendo debajo de esas leyes, þá búum við undir þessum aunque boðorðum, lo sepan o no. þó svo við vitum það kannski ekki. Ahora, lo interesante es esto. Það athyglisverða þetta. Si esta ciudad o este país aquí donde vivimos en este momento, Ef þetta land eða þessi borg sem við búum í, si todo ciudadano guardase los 10 mandamientos, ef allir myndu halda boðurinn 10, ¿qué clase de país llega a ser este país? hvurslags land er þetta land? ¿Un país malo o un país bueno? Gott land eða slæmt land? Si todo el mundo en Venezuela Ef allir í Venezuela guardara los 10 mandamientos, myndu halda boðurinn 10, ¿qué clase de país tendrían a ustedes entonces? hvernig land væri það? Porque entonces no matan, Þá myndi engin no drepa, mienten, myndi engin no hay ljúga, adulterio, þá myndi engin honran sofa los hjá. padres, en otras palabras, adoran a Dios, aman a sus prójimos como a sí mismos. Og fólk elskar náungar sinni eins og sjálfan sig og Guð. Si cada ciudadano pudiera guardar los 10 mandamientos, estuviéramos en el paraíso. Ef að fólk færi eftir þessu þá hefðu þau paradís. Nadie tuviera que cerrar la puerta con cerradura. Enginn þyrfti að læsa hurðunum. ¿Entienden lo que estoy diciendo? Skiljið hvað ég á við? Entonces, lo que pasó en este día de Pentecostés fue que Dios le escribió con su propio dedo los 10 mandamientos. Þannig að það sem gerðist á þessu hvítasundegi var að Guð skrifaði með fingri sínum á Pues el steintöflurnar. propósito del Espíritu no es lo que la gente piensa. Gagnsemi heilags anda er ekki akkur það sem að fólk heldur. Jesús mismo dijo Jesús sagði í que el Jóhannesi propósito del Espíritu að tilgangur andans era para testificar de quién. De mí. ¿Quién No. está hablando? hann átti að vitna mig. Está hablando Jesús. Jesús er að tala. Jesús dijo, el Espíritu de la verdad, quien procede del Padre, Él testificará de mí. Hann sagði, sannleiks andinn er útgengur frá föðurnum, mun vitna mig. En otras palabras, en ese día, Á þessum degi algo sucedió misterioso. þá gerðist eitthvað. Y era como el propósito de dar testigo de Jesús. Það var til þess að vitna Jesú. Por ejemplo, el siguiente versículo, Og næsta vers segir, a ver si esto me va a funcionar. Ahí está. Note que dice de nuevo, y Jesús de nuevo está hablando. og þannig Jesús að segja, Dice que vosotros, el Espíritu venido sobre vosotros, el Espíritu Santo, andinn er komin yfir ykkur y seréis testigos en Jerusalén, og þér munu vera vottar en toda mínir Judea, en Y- Samaria y hasta lo último de la tierra. í Jerúsalem, Júdíu, Samaríu og til enda veraldar. En otras palabras, en ese día, habían ciertos días que todos los varones judíos tenían que ir a Israel.
Á þessum dögum þá voru vissi dagar sem að hver og einn karl þurfti að fara til Ísrael að halda Y esto es uno de esos hátíð. días. Og þetta var eina af þessum hátíðum. Ahora, cuando llegaron todos esos rabinos y judíos Og þegar þessir a rabbínar Jerusalén og þeir allir gyðingar sem para komu celebrar el hecho que Dios le dio los mandamientos, og þau héldu upp á bóðurinn 10, los discípulos estaban orando þá voru lærisveinar að biðja y de repente og þá allt í einu le cayó lo que se dice el Espíritu Santo. þá kom þessi heilagandi yfir fólk. Entonces, ¿qué sucede? Hvað gerðist? El Espíritu de Dios fue derramado sobre ellos Og hann var úthælt yfir þá y los discípulos comenzaron a hablar en lenguas. og þá byrjuðu lærisveinar að tala tungum. Pero cuando estamos hablando de las lenguas, estamos hablando de lo que estamos haciendo aquí mismo. Ella está hablando en su idioma, yo estoy hablando en español y otro está traduciendo en inglés. Þannig að það tala tungum það sem við erum að gera hér. Ég að tala íslensku, hann spænsku og þannig verið að tala ensku aftast. ¿Entiende? Skilji. Entonces cuando la Biblia usa la palabra lenguas, Þannig að þegar að Biblían talar tungur, es como decir idiomas. eins og segja tungumál. Para los que estuvieron ahí en ese día, Þess sem þau voru með þannan dag, esto fue raro, þetta var sérstakt. porque estos discípulos hablaban el idioma de Galileo. Af því að þessi lærisveinar töluðu tungumál Galileu Y entonces era una mezcla de hebreo y árabe, no era hebreo puro. Þetta var svona eins og einhver blanda af hebresku og arabísku. Y entonces cuando ellos comenzaron a hablar en los idiomas de esa gente que habían venido a visitar Jerusalén, Þannig að þegar þeir byrjuðu að tala þessum tungum alls þessa fólk sem hafi komið, se confundieron. þá eru þeir ringlaðir. ¿Cómo esto es posible? Hvernig þetta mögulegt? Estos discípulos son galileos. Þessi lærisveinar eru frá Galileu. ¿Cómo es que nosotros podemos oír en nuestra propia lengua las maravillosas cosas de Dios? Hvernig getum við heyrt á okkar tungumáli þessar dásemdir Guð? ¿Entienden? Skiljið þið? Un milagro. ¿Qué dicen ustedes? Þetta var kraftaverk. Déjame explicarle lo que me sucedió a mí. Ég ætla að útskýra fyrir ykkur hvað gerist fyrir mig eins og Y yo llegué a ser pastor como joven Ég var prestur þegar ég var ungur y el presidente del área donde yo trabajaba me llamó og þessi sem var yfir það sem ég var að vinna, hann y me dijo, kallaði á mig. queremos mandarlo a establecer una iglesia hispana. Ég ætla að biðja að hefja spænskumældi kirkju Yo le dije, bueno, hay un problema con eso. og þá er sann, það er eitt vandamál við það. Yo no hablo en español. Ég tala ekki spænsku. Y me dice, ¿cómo que no hablo español? No eres hispano. Hvað þetta ekki frá spænskumældi landi? Y yo quise decirle, ¿y cómo usted no habla alemán siendo alemán? Og þá spurði ég, hann talað þú ekki þýsku þar sem þú ert þýskur? ¿Entiende? El hecho que uno sea de alguna raíz no quiere decir que uno hable ese idioma. Og þó svo að maður komi frá einhverjum bakgrunni þá þýðir það ekki að maður tala endilega tungumáli. Ustedes hablan español Þið tölu spænsku, porque nacieron en un lugar donde se habla español. þið fættust það sem að var tölu spænsku. Pues si hubieran nacido en China, hubieran estado hablando en chino. En ef þið hefðu fæðist í Kína þá hefðu talað kínversku. ¿Entiende? Entonces, él me dice, bueno, pastor, póngalo en oración. Þá sagði hann, prestur, þú verður bara að biðja fyrir þessu. Y yo le dije, bueno, sí, lo voy a poner en oración. Og ég sagði, já, ég skal gera það. Pero le dije, la respuesta va a ser no, Og ég veit að svarið verður bara nei, porque yo no hablo español. af því ég tala ekki spænsku. Mi esposa tampoco, mi esposa es pura americana. Og ekki eiginkonu mín heldur, hún er frá Y cuando Bandaríkjunum. ella oyó al presidente pidiéndome a mí que vaya a comenzar una iglesia hispana, ella sabía que yo no hablaba español. Og hún var svo hissa og vissi það að ég talaði ekki spænsku. Y dice, bueno, vamos a orar. Og hún sagði, já, Oramos. við skulum bara biðja fyrir þessu. Og við Y en la báðum. medianoche Og miðnætti, algo raro sucedió. þá gerist eitthvað skrítið. Me senté, dice ella, Ég settist, sagði hún, hablando algo que no entendía. og byrjaði að tala eitthvað sem ég skildi ekki. Y me despertó. Og hún vaknaði. Háblame en inglés, me estaba Oh, diciendo en o sea, inglés. habla de Talk no. to me in English, I don't understand you. Talaði við mig á ensku, ég skildi ekki.
Me desperté, yo no sabía que estaba hablando en otra cosa y jamás me había sucedido eso. Og ég vissi ekki að ég hefði verið að tala eitthvað annað tungumál. La siguiente noche, a la mediodía, me pasó lo mismo. Þetta hefði aldrei gerst áður. La tercera noche me pasó lo mismo. Og þetta gerðist í 2 nætur viðbót. Me asusté. Og ég var hræddur. Estaba yo hablando español. Ég var að tala spænsku. Yo no le puedo explicar el cómo, Ég get ekki útskýrt hvernig. solamente sencillo le puedo decir Ég get bara sagt que Dios todavía está vivo y hace milagros. að Guð lifandi og hann gerir Amén. kraftaverk. Está bien, mire. Dice la Biblia que la gente en aquel día, cuando estaban escuchando a los discípulos hablando en diferentes idiomas, Þarna þegar að þeir voru að hlusta á ræðir sem að tala ólíkum tungumálum, dice que estaban como þá sögðu hvað? autónicos. Allir furðu losnir. En otras palabras, se quedaron espantados. Þeir eru hræddir. ¿Pero qué pasa? ¿Qué es esto? Hvað þetta? Entonces, ellos hacen la pregunta, Og svo spyrja þeir, ¿qué quiere decir que esto? hvað getur þetta verið, sögðu þeir? ¿Por qué está sucediendo? Af hverju þetta gerast? Bueno, entonces Pedro, Þá el segir apóstol Pedro, Pétur, se levanta póstuli, hann stendur upp y delante de todos esos que estaban escuchando, og hann segir le dice, frammi fyrir öllum, Pedro poniéndose, comienza a decir, varones judíos gyðingar og allir þér Jerúsalem búar y todos los que habitáis en Jerusalén. Esto es que se es notario Þetta skuli þið vita. y oíd mis palabras, Ljáið eyru orðum mínum, porque estos no están hebreos como vosotros suponéis, eigi eru þessi menn drukknir eins og þér ætlið, puesto que ya la hora tercera del día. enda aðeins komin dagmál. En otras palabras, son las 9 de la mañana, esta gente no están borrachos. Klukkan bara 9 morgunni en þeir eru ekki drukknir. Entonces comienza a él explicarle Byrjar hann að útskýra fyrir þeim qué quiere decirle esto. að hvað þýðir þetta. ¿Está bien? Entonces, él comienza a hablar del profeta Joel. Og hann byrjar að tala Jóel spámann. El profeta Joel es un profeta del Antiguo Testamento. Þetta spámaður í Gamla testamentinu Y ese profeta había declarado una profecía og hann hafði gefið spádóm que se iba a cumplir en algún tiempo. sem að myndi rætast eitthvað daginn. Entonces, los que estaban estudiando Og sem þeir voru að rannsaka, estaban tratando de averiguar cuándo esto va a suceder. voru að tók hvenær skildi þetta rætast. Pero cuando esto pasó en ese día, En þegar þetta gerist þennan dag, el Espíritu de Dios movió a Pedro þá snerti andinn við de Pétur acordarse de aquella profecía de Joel. og myndi hann á þennan spádóm frá Jóel. Y comenzó entonces Og hann byrjaði a decir, og sagði, mas esto es lo que dijo ¿quién? El profeta Joel. hann sagði þetta það sem að Jóel spámaður sagði. Todo judío sabía del profeta Joel. Og allir gyðingar vissu Jóel spámann. Y cuando Pedro comenzó a repetir esas palabras del libro de Joel, Og þegar Pétur byrjaði að endurtaka þessi orð úr Jóels bók, ellos se quedaron espantados. þá urðu þeir hræddir. Y entonces, si ustedes tienen la Biblia, Ef þeir eru með Biblíu, no sé si la tienen en el teléfono como yo la tengo aquí, ég veit ekki hvort þeir séu En með í español. símanum á spænsku eða entonces dice la palabra aquí þá segir hérna que él le dice a los oyentes, Nú segjum við þá sem eru að hlusta, deja pasar la página aquí, y le dice lo siguiente, hann segir, ¿por qué porque esto no están hebreos? Y entonces dice más, esto es lo dicho por el profeta Joel. El versículo 17. Y en los postreros días, dice Dios, derramaré de mi espíritu sobre toda carne.
y vuestros hijos y vuestras hijas profetizarán, vuestros jóvenes verán visiones y vuestros ancianos soñarán sueños. Versículo 18. Y de cierto sobre mis siervos y sobre mis siervas en aquellos días derramaré de mi espíritu y profetizarán. Versículo 19. Y daré prodigios arriba en el cielo y señales abajo en la tierra, sangre y fuego y vapor de humo. El sol se convertirá en tinieblas y la luna en sangre, antes que venga el día del Señor grande y manifiesto. Y todo aquel que invocar el nombre del Señor será salvo. Það mun verða á efstu dögum, segir Guð, að ég mun úthella anda mínum yfir alla menn. Synir yðar og dætur munu spá, ungmenni yðar munu sjá sýnir og gamalmenni yðar munu dreyma. Jafnvel yfir þræla mína og ambáttir mínar mun ég á þeim dögum úthella anda mínum og þau munu spá. Og ég mun láta undur verða á himnum uppi og tákn á jörðu niðri, blóð og eld og reykjar mökk. Sólin mun snúast í myrkur og tunglið í blóð. Áður dagur drottins kemur, hinn mikli og dýrlægi, en hver sá sem ákalla nafn drottins mun frelsast. Entonces Pedro está declarando que lo que está sucediendo ya fue escrito por medio del profeta Joel. Og Pétur að segja að þetta hafi verið skrifað fyrir af spámanninum Jóel. Entonces, después de declarar la cita, Eftir að hafa gert það, entonces comienza a dar la explicación. þá byrjar hann að útskýra. Dice entonces, Hann segir svo: varones israelitas, Ísraels menn, oíd estas palabras. heyrið þessi orð. Jesús Nazareno, varón aprobado por Dios entre vosotros con las maravillas, prodigios y señales que Dios hizo entre vosotros por medio de él, como vosotros mismos sabéis. Jesús frá Nasaret var maður sem Guð sannaði yður með kraftaverkum, undrum og táknum, Guð lét hann gjöra meðal yðar eins og þér sjálfur vitið. A este, entregado por el determinado consejo y anticipado conocimiento de Dios, prendisteis y matasteis por manos de inicuos, crucificándole. Hann var framseldur að fyrirhugðu ráði Guðs og fyrir vitund og þér letuð heiðna menn negla hann á kross og tóku hann á lífi. Al cual Dios levantó, sueltos los dolores de la muerte, por cuanto era imposible que fuese retenido por ella. En Guð leyst hann úr nauðum dauðans og reist hann upp, en það gat það aldrei orðið að dauðin fengi haldið honum. En otras palabras, Með öðrum orðum, le da la profecía y entonces enseña la aplicación. þannig að kemur spádómur og þarna fáum við hann rætist þarna. Lo que ustedes están viendo, le dice Pedro, Það sem þið eru að sjá, es segir lo Pétur, que había sido profetizado, það var það sem búið var að spá fyrir. pero estaba hablando de Cristo, Það var verið að tala Krist, que lo iban a matar. að það verið drepið, Pero antes de que lo matasen, en áður hann myndi deyja, él iba a hacer prodigios, milagros. þá myndi hann gera ýmis kraftaverk, Había gente que iban a tener visión, undur og tákn og mikið af fólki sem myndi sjá sýnir profetas. og spámenn. Y entonces es cierto lo que estaba diciendo. Og við skulum aðtöku hvort þetta sé rétt sem hann var að segja. Porque según la inspiración del Espíritu Santo dada al apóstol Pedro, el cumplimiento tuvo lugar durante los primeros días del periodo del Nuevo Testamento. Habían viejos y jóvenes teniendo visiones y sueños y habían otros Já, prodigios. og samkvæmt anda spádómsgáfunar sem hann Pétur fékk, að þá átti þetta sér stað þessa fyrsta daga á þessu tímabili í Nýja testamentinu. Þar voru gamlir og ungir sem að fengu sýnir. En otras palabras, la gente del día de donde estaba viviendo Jesús Þannig að þá daga sem að Jesús var uppi, estaban viendo los prodigios, los milagros, þá sá fólk undur tákn og kraftaverk,
la Virgen María tuvo un niño Jú, María mei eignast barn, siendo virgen. þó svo hún væri mei. El profeta Simeón Simeon spámaður en el templo vio a Jesús sá como Jesús niño. þegar hann var lítill. Elizabeth también parió un niño siendo vieja. Og Elisabeth sá hann líka. Habían personas que fueron resucitados, otros que fueron sanados. Og sumir voru reistir frá dauðum, aðrir fengu lækningu. En otras palabras, en el tiempo de Jesús hubieron muchos milagros que estaban sucediendo. Þegar Jesús var uppi þá var mikið kraftaverk. Y todo eso, lo que estaba sucediendo, ya había sido profetizado por el profeta Joel. Og allt það sem var að gerast var búið að spá fyrir af honum Jóel spámanni. Después, Eftir þetta, aquí se encuentra, por ejemplo, una lista hérna sjáum við de José. José es el marido de María. Jósef sem var eiginmaður Maríu, Los magos que vieron la estrella que se movía. vitringarnir, Zacarías, que era el sacerdote, que tenía 80 y pico años, con Elizabeth, que tuvieron un niño que se llamaba Juan el Bautista. Sakarías og Elisabeth sem áttu Jóhannes skýrara. Entonces los pastores que estaban esa noche, que vieron la estrella, los ángeles comenzaron a cantarle, Fjárhirðarnir sem sáu englana syngja que había nacido en Belén el niño Jesús. og að Jesús hefði fæðst í Betlehem. Ana es la profetisa Og Anna, hún var y los spákona discípulos. og lærisveinir. En otras palabras, todo esto de que el Joel le había hablado se estaba sucediendo durante el tiempo de Jesús. Allt þetta sem Jóel hafði verið spá fyrir, það kom fram á tímum Jesú. Entonces los milagros, señales, los prodigios y las tinieblas y sangre. Og það voru kraftaverk og tákn en líka mikla hörmungar. Por ejemplo, aquí hubo resurrecciones, Þarna upprisan, milagros, Kraftaverk. curaciones, maravillas, lækningar, alimentación de þegar 500 personas o 5.000 personas, dependiendo cuándo fue. verið að fæða 5.000. Entonces, había muchos milagros que estaban sucediendo, muchas cosas que eran espantosas para aquellos que no creían o aquellos que no sabían. Og þetta var hræðilegt fyrir þá sem trúðu ekki eða vissu ekki hvað var í gangi. Pero para aquellos que leían la Biblia, En þeir sem lásu Biblíuna, ellos estaban al tanto de lo que estaba pasando. þeir vissu hvað var í gangi. ¿Entienden lo que estoy diciendo? Skiljið hvað ég er að segja. Pero voy a seguir adelante porque esto se hace más interesante. Þetta er að verða áhugaverðara. Está bien. Entonces, comenzó a hablar de David, En svo byrjaði hann að tala Davíð, el rey David. konung. Y el rey David, dice la Biblia que él había dicho ciertas cosas. Og Biblían segir að Davíð konungur hafi sagt vissa hluti. Y de nuevo, en el libro de los Hechos, Og við förum í Póstulasöguna, annan kafla, se dice, þá er sagt: también David dice, Því að Davíð segir hann: veí el Señor siempre delante de mí porque está a mi diestra. Ávallt hafði ég drottinn fyrir augum mér, því að hann er mér til hægri hliðar. Y entonces dice, por lo cual mi corazón se alegró Til þess að ég bifist ekki, fyrir því gladdist hjarta mitt. y se gozo mi lengua Og tunga mín fagnaði. y aún mi carne descansará en esperanza. Meira segja mig líka með mér hvílast í von. Porque no dejarás mi alma en el Hades, Því að ekki mynd þú skilja sálu mín eftir í helju, ni permitirás que tu santo vea corrupción. og eigi láta þinn heilaga verða rotnun að bráð. Me hiciste conocer los caminos de la vida, Kunna gjörði þú mér lífsins vegu. me llenarás de gozo con tu presencia. Þú munt mig fögnuð fylla fyrir þínu auglið. Entonces Pedro está declarando lo que escribió el profeta David. Og þarna Pétur að tala það sem ¿Pero qué quieren decir esas palabras? það sem Davíð sagði. Hvað þýða þessi orð? Entonces Pedro lo explica. Og Pétur útskýrir De nuevo, varones hermanos, og hann segir: bræður,
se os puede decir libremente Óhikað get ég við þau talað del patriarca David, ættföðurinn Davíð. que murió Hann dó y fue sepultado, og hann var grafinn y su sepulcro está con nosotros hasta el día de hoy. og leiði hann sér til hér allt til þessa dags. En otras palabras, Með öðrum orðum, David no está hablando de él, Davíð var ekki að tala sjálfa sig, no es posible, það ekki hægt, porque David está enterrado. af því að Davíð var í gröfinni. Por eso dice, fue sepultado Og því hér stendur að hann hafi verið grafinn y su sepulcro está con nosotros hasta el día de hoy. og leiði hann sér til hér allt til þessa dags. Entonces, ¿de quién estaba hablando? Þannig að hvern var verið að Bueno, tala. pero siendo profeta, el versículo 30, En í 30. versið, hann var spámaður y sabiendo que con juramento Dios le había jurado que de su descendencia Guð hafði með eyði heitið honum að setja í hásæti hans eitthvað niðja hans. en cuanto a la carne, levantará al Cristo para que se siente en su trono. Því sá hann fyrir upprisu Kristus sagði, ekki varð hann eftir skilin í helju. En otras palabras, Pedro estaba diciendo, Pétur var að segja, lo que David estaba declarando það sem hann no var að era segja, hablando de él mismo, hann var ekki að tala sjálfan sig, sino de alguien que iba a sentarse a la diestra del trono de Dios. hann var að tala eitthvað sem myndi setjast til hægri handa Guðs. ¿Y quién fue ese? Hver var þessi? Bueno, era Jesús. Það var Jesús. ¿Quién fue? Jesús, ¿está bien? Entonces, la resurrección y ascensión de Cristo habían sido predichas. En otras palabras, Upprisa og það að hann hafi farið upp til himna, Krist, að það var búið að segja það fyrir í spátumum. en otras palabras, todo lo que le pasó a Jesús Allt það sem gerðist fyrir Jesús, ya se había escrito það var búið að segja frá því antes de que había sucedido. áður en það gerðist. Y todo lo que ustedes están experimentando, Pedro lo está diciendo a ellos, Allt það sem þeir eru upplifa núna, segir Pétur við þá, ya ha sido profetizado. það var búið að spá fyrir það. En otras palabras, lo que está sucediendo hoy en día Það sem er að gerast núna, es un cumplimiento þá er verið að uppfylla de las palabras de los profetas. orð spámannanna. Entonces, se estaba declarando que Jesús había sido entronizado. Já, það var verið að spá fyrir því að Jesús myndi vera settur í konungssætið. ¿Por a dónde? Hvar? Porque Jesús había muerto, Af því Jesús hafði dáið, ¿es cierto? er það ekki rétt? Había resucitado, Hafði hann vaknað frá ¿es döðu? cierto? Já. ¿Y qué hizo cuando fue resucitado? Hvað gerði hann þegar hann var reistur frá döðum? ¿Se fue para dónde? Hvert fór hann? Se fue para el cielo. Hann fór til himna. Ahora, hay gente que no cree en aquellos entonces, decían, es imposible que alguien vaya al cielo. Og það er fólk sem segir, það er ómögulegt að einhver fari til himna. Bueno, ahora los científicos van en los cohetes para el cielo, En núna vísindamenn senda eldflögar upp í himinin. ¿no es cierto? ¿Es aquí? No van al cielo donde está Dios, pues van al cielo. Það fara kannski ekki til Guðs, en það fara samt til ¿Es himna. cierto, sí o no? Er það ekki rétt? En otras palabras, había tiempo que era imposible. Lo que nosotros estamos haciendo ahora, por ejemplo, yo cuando era niño Þegar ég var barn, o veía gente moviendo los labios, þá sá ég fólk vera að hreyfa varirnar y nosotros como niños decíamos, og við sögðum bara að hann er klikkaður. ¿qué quiere decir eso? Hvað þýðir þetta? Está loco, esa No es persona nada, se está ¿ves? hablando a sí mismo. Hann er að tala við sjálfan sig. ¿No? Entonces, no entendíamos aquello que se llama, lo que entendemos ahora es oración. Ég skildi ekki hvað var bæn. Entonces, el hecho de que una persona hable Bara það að einhver tali y que lo que está hablando que llega al cielo, og að það komist til himna, se pensaba que era algo imposible. og þá var fólk að segja að það væri ómúlegt. Pues ahora que está sucediendo, Veitir hvað er að gerast núna? todos ustedes que tienen teléfono Öll þið sem er með síma, pueden hablar. þið getið talað ¿Y qué pasa con su voz? og hvað gerist við röddina? ¿A dónde vuela? Hvert flýgur hún? ¿Ah? ¿Cuántos de ustedes tienen celulares? Hver eru með síma hérna inni? No tienen celulares, ¿verdad?
Entonces, con el celular usted puede hablar con su ser querido allá en Venezuela, ¿cierto, sí o no? Með símanu getið talað við ættingja annar staðar Entonces, á hnettinum. muchas veces ahora, hoy en día, tienen gente audífonos, ¿no? Que lo tienen colocado en el oído y están hablando. Og það oft sem fólk með eitthvað í eyranu og það að tala út í Y bláin. no piensa que se están hablando a sí mismos, Og við höldum að sé að tala við sjálft sig. pero en realidad están hablando con alguien por medio del equipo que tienen puesto. En í raunin það að tala við eitthvað með þessu tækjum sem það Entonces, si uno no creía que era posible que la voz podía alcanzar alguna altura como ahora, En fólk trúði ekki einu sinni að það væri ekki hægt að það væri hægt að tala svona. ahora no tienen otro modo de pensar que aceptar la realidad, que si el hombre puede hacer esto con plástico, Dios lo puede hacer sin el plástico. Og ef að menn geta gert þetta með plasti þá getur Guð gert það án plasts. ¿Es cierto, sí o no? Það ekki rétt? Por eso es que yo oro, porque yo sé que el que me creó también me escucha Sá sem að skapaði mig, hann getur líka hlustað á mig y me contesta. og hann svarar mér. Es una bendición. Þetta blessun. ¿Está bien? Bueno, ¿qué sucedió entonces? ¿Qué es lo que Dios quería decirle a esta gente? Hvað var Guð að reyna að segja þessu fólki? Lo que Dios le estaba diciendo es lo siguiente. Það sem hann var að segja, A este Jesús resucitó Dios, á þennan Jesús reisti Guð upp, lo cual todos nosotros somos testigos. og við erum vitnið það. Así que, Þannig að exaltado por la diestra de quién? hann var De settur til hægri handa Guðs. Y habiendo recibido qué cosa? Og hvað fekk hann? Del Padre qué? La promesa de qué? Del Espíritu Santo. Ha hecho qué cosa? Ha derramado esto que vosotros veis y oís. Og hefur að föðnu tekið við heilugum anda sem fyrirheiti var og úthelt honum eins og þér En otras sjáuð. palabras, Með öðrum orðum, cuando yo descubrí lo que esto significaba, þegar ég uppgötu hvað þetta þýðir, que Jesús está a la diestra del trono del cielo, að Jesús við hægri hönd Guðs, para mí tenía mucho significado. þetta var mjög merkelt fyrir mig. ¿Por qué? Af hverju? Explicarse así. Ég ætla aðeins að útskýra. Yo vivía en una ciudad que se llamaba Santa Fe, Ég bjó í borg sem en heitir un estado Santa de Fe Estados Unidos, Nuevo México. í Nýju Mexíkó fylki. Y entonces, un día los hermanos de la iglesia estaban tocando de puerta a puerta pidiendo ayuda para ayudar a los pobres, etc. Einu sinni var fólk að koma og banka á dyr í kirkjunni og til þess að hjálpa fátökum. Y de repente recibí una llamada de algunos de los hermanos diciendo, por favor, pastor, venga rápido. Og einu sinni hringdu í mig og sagði, prestur, komdu fljótt. Llegué allá, ¿qué pasa? Og ég kom, hvað Había un er það? policía. Þar var lögreglumæður. Y el policía dice, ¿y estos son sus miembros? Og lögreglumæður sagði, þetta meðlimir í kirkjunni ¿Por þinni? qué? Og ég sagði, já, Sáquenlos de aquí o los pongo en la cárcel. burt með þá eða ég setja á í fangilsi. ¿Pero qué maldad están haciendo? Hvað þeir að gera illt? No es legal en esta ciudad ir de puerta a puerta y solicitar. Það ekki löglegt í þessari borg að fara á banka á dyr. Entonces le dije, bueno, somos iglesia. Við erum kirkja. Usted necesita un permiso. Þið þurfa að fá leyfi. ¿De dónde? Hvaðan? Tiene que ir a la sede, Þið þurfa að fara og tala við sýslumann. al alcalde. ¿Está bien? Ok. Entonces el día siguiente voy a la alcaldía Þannig að næsta dag þá fer ég til y sýslumannsins buscando dónde encontrar ese permiso, og leita þessu leyfi lo encuentro en la oficina del alcalde. og þá finn ég Con su secretaria. skrifstofu Entonces me sýslumannsins dice, señor, ¿cómo le puedo ayudar? og herra, hvernig get ég hjálpað þér? Yo vine a buscar un permiso. Ég er komin til að leita ¿Para að qué? fá leyfi Para poder solicitar de puerta a puerta. til þess að fá að banka á dyr. No es posible, señor. Hann sagði, það ekki hægt. Eso es contra la ley de esta ciudad. Það gegn reglum þessara borgar. Le dije, pero señora, somos iglesia. Við erum kirkja, sagði ég. Estamos protegidos por la Constitución de los Estados Unidos. Við erum varin með stjórnarskráni. Lo siento,
Og þá sagði hann, já, No le puedo dar permiso. ég þykir það Es leitt, contra la ley de la ciudad. þú færð ekki leifið. Bueno, yo no sabía qué hacer. Og ég veist ekki hvað þú Y estoy getur gert. saliendo Og svo er að fara út y me llegó un pensamiento og þá fór ég að hugsa que debiese llamar a un tal persona. að ég ætti að hringja í einn Está einstakling. bien, voy y lo llamo. Og ég hringdi Y este era el gerente del aeropuerto de la ciudad. og hann var yfir flugvellinum í borginni. Y yo le había ayudado a dejar de fumar. Ég hjálpaði hann að hætta að reykja. Yo soy experto para la ayuda para aquellos que quisieran dejar de fumar. Ég er sérfræðingur því að hjálpa fólki að hætta að reykja. ¿Cuántos de ustedes tienen ese problema? Hverjir er með þetta vandamál? ¿Hay algunos de ustedes que fuman? Einhverjir sem reykja hér inni? ¿Quisiera dejar de fumar? Myndirðu vilja hætta að reykja? Te ayudo. Ég skal hjálpa þér. ¿Está bien? Lo hago a nivel mundial. Ég geri það yfir allan heiminn. Entonces, este gerente había participado en un programa que yo había dado para ayudar a la gente a dejar de fumar. Og þessi maður, ég hafði hjálpað Y honum. lo llamo. Og ég hringdi ¿Y hann. cómo está, señor? Pastor, Og ég sagði, hvernig dice, hefur það? Og hann var ánæður að heyra mig. ¿cuánto le agradezco la ayuda que me dio? Og ég er svo þakkláttur fyrir hjálpina sér. Yo estaba tratando de dejar de fumar y no encontraba el cómo. Og ég vissi ekki hvernig ég átti að hætta að reykja, en þú Y lo hjálpaði. abandonaba y lo cogía de nuevo. Y lo abandonaba y lo cogía de nuevo. Ég var alltaf að hætta og byrja, hætta og Pero byrja. cuando fui a su programa, En þegar ég fór á námskeiðið, ya estoy libre. þá er ég frjáls. Usted me ayudó a mí. Þú hjálpaði ¿Cómo mér. le puedo ayudar a usted? Hvernig get ég hjálpað Le digo, þér? bueno, usted conoce a alguien en la ciudad, Þekkir einhvern hjá borginni? en la alcaldía. Hjá sýslumanni? Oh, sí. Já, já. ¿A quién? Hvern? Le digo, el alcalde es mi íntimo amigo. Nú, sýslumaðurinn er náinn vinur minn. No me diga. Er það? Pero ¿por qué me está preguntando, pastor? En okkur er þetta að spyrja mig að Porque því? yo necesito un permiso y fui a la alcaldía y no me lo dan. Ég var að biðja um leyfi og ég fór til sýslumanns og ég fekk það Pastor, ekki. no se apure. Og þá sagði hann ekki Colga hafa. el teléfono y lo llamaré de nuevo. Ég ætla að hringja þig eftir. Colgo el teléfono Og ég lagði síma y me llama. og svo hringir hann. Pastor, lo está esperando Prestur, hann er að bíða eftir þér. y llámalo por su primer nombre, Dani. Og kallaði með fyrsta nafninu, Dani. ¿Cierto? Le dijo. Á ég að segja Sí, það? sí, yo Ya. soy el hombre a la derecha del alcalde. Ég er hægri No me maður. diga. Ég er hægri Sí, maður hans. sí, lo está esperando, váyase. Já, hann er að bíða eftir þér. Bueno, yo Farðu. llego a la oficina, ¿no? So Y kem ég. entro en la oficina Svo kemur ég í skrifstofuna y ¿con quién me encuentro? og hvern haldið ég Con heiti? la secretaria. Með þessari konu sem ¿Y er qué dice reytar. la secretaria? Og hvað sagði Usted de reytar? nuevo. Og hún sagði, þú aftur, ¿Qué hace usted aquí? hvað erst að gera hér? Y, bueno, yo tengo una cita. Ég er með Me tíma dice, ¿con quién? við hvern, hjá Y hverjum. el hombre me oye y sale de la oficina. Me dice, ¿usted es el pastor Torres? Og þá heyrir sýslumaðurinn í mér og Sí, spyr, señor. ert þú ¿Qué Torres? hace ahí? Véngase acá. Og hvað erst að gera þarna frammi? Komdu inn. Entonces me entro a la oficina. Og þá fer ég þarna Le inn. puedo dar café, le puedo dar jugo de naranja, ¿qué le puedo hacer? Get ég bóðið kaffi, eitthvað að drekka? No, está bien, deme un jugo de naranja. Og ég Entonces sagði bara, neini, bara eitthvað safa. me dice, mire, pastor, Ó, prestur, sagði hann. yo estaba bien preocupado por mi amigo. Ég var að hafa mikla ágjur af vini mínum. Se estaba enfermando más y más. Hann var að veikjast Y meira og pensé meira. que ese cigarrillo lo iba a matar. Og ég vissi að sígaretta myndi drepa hann Y í cuando daginn. usted le ayudó a mi amigo, Og þegar þú hjálpaði vini y él mínum, me llamó þá hann ringdi mig pidiéndome que le ayude a usted, og hann baði mig um að hjálpa þér. yo estaba más deseoso de hacer lo que puedo para ayudarle. Og þá ¿Qué es lo var que ég, necesita usted? og þá langaði mig að hjálpa þér. Hvað Un vantar? permiso. Mér vantar leyfi. Eso es todo. Allt, það er það allt sem þú Sí. veit þarft. Já, Véngase conmigo. komdu þá hérna. Va la secretaria y le dice, saca esa aplicación. Og þá sagðan við Y skrifstofudömuna, la pobre mujer se está cambiando de color, ¿no? náði þetta leyfi og þá breytist Entonces- liturinn og andlitun á henni Él le dice, llene la aplicación og y cuando uppfylltu termine, dígamelo. út þetta eðurblad. Entonces se fue de nuevo a hablar conmigo, consolidando su amistad que tenía, íntimo amigo, etc. Svo hann að spjalla við mig. Entonces viene de nuevo y le dice a ella, ¿ya está lista? Sí, sí, Svo, señor. svo segir hann, er þetta tilbúið? La Þá segir hann firma. já. Og svo skrifar hann undir. Entonces le dice a ella, Og hann segir við hana, de aquí adelante, og hér eftir, todo lo que el pastor necesite, allt þess sem þessi presti vantar, hágalo. þá skaldu gera það.
Me sentí tan mal por esa mujer, ¿no? Mér leiði illa fyrir hennar hönd. Y salí muy humildemente, pero triunfante. Og ég fór út með mjög sigri hrósandi. ¿Por qué? Af hverju? Porque me dio cuenta Að ég tók eftir því Dios að Guð, que me había puesto en conexión con quién? að hvernig hafði Guð Con el mig? alcalde por medio de su amigo. Tengdi mig við sýslumanni Entonces, gegnum vin. Cuando usted conoce al que está a la diestra del que está a poder, Þannig að ef þið þekkið þann sem hægri hönd þess sem að stjórna, usted está conectado entonces con el que tiene el poder. þá eru þið tengd við þann sem með máttinn. ¿Es cierto, sí o no? Það ekki? Entonces, cuando los discípulos llegaron a entender lo que estaba sucediendo, Þegar að lærisveinarnir uppgötvuðu það sem var að gerast, Dios le estaba diciendo a ellos, por medio de este derramamiento del Espíritu Santo, þá Guð var að segja með því að úthella heilugum anda yfir þá, y el hecho que los discípulos comenzaron a hablar en lenguas que ellos no conocían, og þegar að lærisveinarnir fóru að tala tungumálum sem þeir kunnu ekki áður, era una señal del cielo þá var þetta merki frá himni para los discípulos fyrir lærisveinarna que su Señor, að herra þeirra, el que había sido crucificado, þessi sem hafði verið ahora está krossfestur, sentado að nú situr a la hann diestra del trono del cielo. við hægri hönd Guðs. Aleluya, ¿qué dicen ustedes? Amen. En otras palabras, Með öðrum si orðum, entendemos el significado de lo que estaba sucediendo en ese día, ef við skiljum það sem var að gerast þennan dag, Dios estaba revelando con algo aquí en la tierra, algo que estaba sucediendo allá en el cielo. Hann var að opinbera það sem var að gerast á himnum. El Señor Jesús Jesús, fue entronado. hann var krýndur. ¿Fue qué? Entronado. A la diestra de Hann var hægri megin, el trono de dónde? Del cielo. hægri hönd Guðs. Y entonces, por medio de Jesús, Fyrir Jesús, tú tienes acceso þá hefur við aðgang al Padre del cielo. af Faðirinn. Amén. Amen. Entonces estamos conectados. Við erum tengd. Miren, yo tuve que ir a Polonia Ég var í Pólandi einu sinni. a predicarle a los jóvenes Ég var að predika til ungmenna. y cuando terminé Þegar ég hætti, tenía que salir por la República de Czech þá þurfti ég að fara í gegnum Tékkland. porque era más cerca Því de donde yo estaba predicando. það var nær heldur en það sem ég var að predika. Cuando llego al aeropuerto, Þegar ég kem til flugvallarins, la hora de salida era a las 6 de la mañana. þá var klukkar 6 á morgunin Y para asegurarme que iba a poder tomar el vuelo, llegué 2 horas antes de tiempo. og til að vera alveg vissum að missa ekki fluginu þá kom ég 2 tímum fyrr. Cuando llego al aeropuerto, Þegar ég kom á está flugvallin, cerrado. þá var hann lokaður. Y me quedé sentado con mi traductor por casi 2 horas. Og ég satt þarna með túlkinu mínum í Y 2 tíma. finalmente, Og svo að lokum, a las 6 menos 10 minutos, þegar klukka var svona 10 mínútur í 6, se prenden las luces. þá kviknuðu ljósin Salí del carro y como una bala fui corriendo. og við fórum fljótt inn. Porque el problema era que yo tenía en aquellos entonces una responsabilidad en Nueva York. Og ég þurfti nefnilega að vera mættur í New York. Tenía que unirme con como 50 pastores Ég þurfti að hitta 50 presta para entrenar. til að þjálfa þá. Y entonces, cuando me entré al aeropuerto, me Ah, no encontré sé. con la señora. Þannig að ég fer hann inni í Estoy flugvöldin. aquí, le dije. Þá hitt ¿Para ég qué? konun og ég sagði, hér er ég Para el vuelo que va para la siguiente ciudad. fyrir flugið fyrir næstu borg. Me dice, está cancelado. Og þá sagði hann, nei, það er búið að hætta við flugið. Y yo dije, ¿cómo que está cancelado? Yo Og ég spurði, hvað meinar? necesito tomar ese vuelo para llegar a donde tengo que llegar. Ég þarf að fara í þetta flug. Y me dice, está cancelado. En þá sagði hann, það er bara búið að fresta þessu No me flug. ofrece ayuda, no me ofrece opciones, no me ofrece nada, Hún sino bauð mér que enga hjálp, está cancelado. það er bara búið að hætta við flugið. Me senté con mi traductor y Bien. comenzamos a hablar. Ég settist niður með túlkinu minn og við byrjum að tala ¿Con quién? saman. Con el que está conectado al trono del cielo. Tala við Guð á himnum. ¿Con quién? Con el que está conectado. Y le dije, Señor, Og ég sagði, herra, yo necesito tu ayuda. ég þarf hjálp að halda. Yo necesito llegar allá a Nueva York. Ég þarf að komast til New York. Ayúdame. Hjálpaði mér. Y mientras que estoy orando, Á meðan ég var að biðja,
oigo que un avión está aterrizando. þá heyri ég að það er að koma flugvél og er að lenda Entonces fui a la señora, le dije, oí que un avión aterrizó. og þá fór ég til konunar og sagði, ég heyrði að Sí, það var me dice, að ¿y koma qué? flugvél. Og þá segum já, ¿Para koma dónde það. va? Hvert er hann að fara? Para Praga, la ciudad donde yo tengo que ir, ¿no? Hún er að fara til Prag. Quisiera tomar un asiento en ese avión. Ég vil fá sæti í þessa Y me flugvél. dice la mujer, Og þá sagði konan, mire señor, sjáðu es til. un avión de los ejecutivos del aeropuerto. Þetta er bara flugvél þeirra sem að stjórna þessu flugvelli. Usted no puede montarse en ese avión. Þú mátt ekkert fara inn í þessa flugvél. ¿Y por qué no? Og okkur ekki. Porque es para los ejecutivos. Af því Þetta er bara fyrir flotta fólkið. Entonces le dije, bueno, entonces, señora, lo que voy a hacer es lo siguiente. Y Yo voy a orar y que Dios me dé un asiento en ese avión. Og ég sagði, ég ætla að biðja fyrir því að Me ég fái sæti þarna í þessari flugvél. La mujer pensó que yo era un poquito... Og kona held ég Tocado, væri ¿no? bara eitthvað skrítin. Entonces, ¿qué sucede? Hvað gerðist? Mientras que estamos sentados, Á meðan við sátum, entraron dos caballeros, þá komu tveir herramenn, fueron a la señora fóru til konunar y ella le dijo lo mismo, está cancelado. og þá sagði hún, já það er hættu flugið. Eran científicos Þetta voru einhverju que vísindamenn. tenían que ir a un estado de los Estados Unidos. Og þeir þurftu líka að Para fara til, una reunión muy importante de los científicos, ¿no? þurftu líka að fara til Bandaríkjanna Y entonces cuando se sentaron al lado mío, los vi que estaban tristes. og þannig að þeir settust hjá mér og ég Porque sá la að mujer þeir voru áhyggjufullir. La mujer le hizo lo mismo, Af því að hún sagði það sama við está þá cancelado. og það er bara hættu flugið. Bueno, yo le dije, ¿y qué le pasa, señores? Og ég spurði, No, hvað que er að? somos científicos, que tenemos una reunión muy importante. Y me dijo esa mujer que está el biólogo cancelado y no tenemos otra opción. Við erum vísindamenn og við þurfum að komast þangað og við höfum bara ekki Yo neitt le dije, val. miren, un avión aterrizó. Og þá sagði ég, það var að lenda flugvél. Y yo le pedí a la señora por un asiento. Og ég bað konunum eitt sæti. Voy a ir a pedirle por dos más. Ég ætla að beða hennu 2 sæti viðbót. Entonces voy a la señora y le dije, mire señora, Og þá por sagði ég, favor, frú mín, estos señores necesitan ir a esta reunión importante. vinsamlegast, þessir 2 herramenn þurfa að komast á þannig stað. Y yo le pedí un asiento, Ég baði um eitt sæti pues ahora le voy a pedir por dos más. og ætla að beða 2 meiri. Ella Og me miró como que estaba loco, ¿no? hún horfði á mig eins og ég væri Me brjálæður. voy y me siento. Og ég fer og fæ mér sæti. Y los caballeros dicen, what's going on? ¿Qué está pasando? Me dicen. Og þau spyrju, hvað er í gangi? Yo le dije, bueno, yo le pedí por dos asientos para ustedes. Ég baði hennu 2 sæti fyrir Y se þig. miran uno al otro como que... Og svo horfaður hvern annan. Entonces, finalmente, Og að lokum, la mujer dice, señor Torres, þá sagði konan, herra Torres, voy a presentarme. þá fyrir ég að tala við hana. Me dice, Sí. aquí tiene su asiento. Hérna, sætið þitt. Yo le dije, alabado sea el Señor. Já, lofaði sér Guð. Ahora sí que me están pensando que soy loco, ¿no? Nú heldur hún í Entonces, sig alveg snar. le digo, pero señora, yo necesito 3 asientos, no Ég uno. sagði við konu, ég þarf Me 3 dice- sæti, ekki bara 1. Señor, usted debe estar gozoso del Era- hecho que le permitimos que usted se siente en ese avión. Herra, þú ættir að vera glaður yfir að þú farið að setja sig Sí, þessa como no. flugvél. Estoy muy contento. Og ég sagði, já, Pero voy a estar más contento cuando me dé más asientos. ég er mjög glaður, ég er miklu meira glaður Y ef að ella ég tira sus manos así. fæ hinn 2 sætin líka. Me voy, me siento. Ég fer og sest ¿Y qué sucede? og hvað gerist? Le llama los nombres de esos dos caballeros. Og hún kallar nöfnin á þessum 2. Y ellos van y les dan el boleto, ¿no? Og þeir koma og fá miðan sinn Y entonces se sientan y no dicen nada. og þeir setjast og segja ekkert. Finalmente, Og að lokum, la mujer nos llama. þá segir konan, Es tiempo para abordar. nú það er komin tími til að fara út í flugið. Ellos se van delante de mí Og þeir fara fyrir fram að mig y el que está cerca de mí og þessi sem er nær mér, da vuelta y dice, hann snýr sér og segir, usted está conectado para alguien de arriba. ert þú ekki tengdur þessu sem er hátt uppi? ¿Estoy qué? ¿Estoy conectado con quién? Con alguien de arriba. Ég er tengdur við einhvern sem er þarna uppi. Y le dije, sí. Og ég sagði, já, Lo bueno que es nuestro Dios para nosotros. það er góður að þetta er góður No Guð. somos dignos de nada,
Við eigum ekki No neitt, merecemos við nada. eigum ekkert skilin eitt. Pero tenemos un Dios En við eigum með Guð que está sentado ¿a dónde? sem situr hvar? A la diestra del trono. Hægra megin við hásæti Usted y Guðs. yo estamos conectados con quién? Við erum tengd Con el que es Jesús. todopoderoso. sem almáttugur. ¿Usted tiene problemas? Vandamál eitthvað? Entrégueselo a Él. Talið við hann. Yo no sé cómo Él lo hace, Ég veit ekki hvernig hann gerir það, pero yo le quiero decir lo siguiente, en ég ætla að segja, lo hace. hann gerir það. Él quiere que nosotros aprovechemos Hann vill að við nýtum þetta tækifæri, de usar su nombre. að nota nafnið hans. Por eso Él dice, cuando ores, Þegar þú biður, ora en mi nombre. þá skaldu biðja í mínu nafni. ¿Por qué? Af hverju? Porque Él está conectado al trono. Af því hann tengdur við hásætið. ¿Tienes problemas? Eitthvað vandamál? Él está conectado. Hann tengdur. ¿Tienes pecados? Eitthvað synd sem Él við með? está conectado. ¿Tienes sufrimiento? Ertu með þjáningar? Él está conectado. Hann tengdur. No hay nada que Él no te pueda ayudar. Það ekki neitt sem hann getur ekki hjálpað ykkur með. No hay nada. Ekki neitt. Yo le quiero decir de todo corazón Það sem ég vil segja með allir hjarta, que Jesús að está Jesús esperando að bíða que tú y yo að nos þú, acerquemos a Él, að þú og ég tengjust honum og porque Él nálgumst honum. quiere ayudarnos. Hann vill hjálpa okkur. Y como Él está conectado, Af því að hann tengdur, por medio de Él, estamos conectados þá al erum við Padre. tengd við Faðirinn. ¿Qué dicen ustedes? Hvað segir þeir? Amén. ¿Quisiera confiar en Él? Sí, Hægt að treysta honum? Já. porque Él es el que tiene toda la posibilidad que tú y yo no tenemos. Hann með alla möguleika sem við höfum ekki. Hay tiempos donde yo me he encontrado en situaciones muy difíciles, Ég hef verið mjög erfiðum que no había aðstæðum salida aquí, no había salida allá, og það ekki útgönguleið no hér sabía dando eða la þar. vuelta, pero orando, En að biðja, Dios siempre me dio escudo y me ayudó þá finnur Guð leiðin út y me salvó. og hann hjálpa mér. Mira, un día yo estaba sabullando, sí, en las aguas. Já, ég var einu sinni í Estaba, vatni y estaba con otro señor que era muy profesional en ese aspecto. Ég var að kafa með manni sem var mjög fær. Y se fue con una flecha Hann var með eitthvað skonar ör y vio un grupo de peces y disparó y le dio a uno. og hann sá fisk og skaut á fiskinn. Y entonces, con la mano teníamos que aguantarnos de las piedras debajo en la tierra del mar, porque la corriente era fuerte, ¿no? Og maður þurfti að halda sér fast í steinana í sjónum af því Entonces, það var mikill svona Entonces yo me estaba aguantando con las dos manos og y él con sterkur una mano. straumur sem að Desde ég, que tenía el pez colgando de la línea que él había cazado. og meðan þá var hann með þessa ör uppi og þá voru fiska fastir á Entonces örinu. llegó un tiburón Svo kom hákall y después llegó 2 og tiburones svo komu 2 hákallar. y después conté 6 tiburones Svo taldi ég 6 y después conté 12 og tiburones. svo 12 hákallar. ¿Y qué pensó? Og hvað gerðist? ¿Cómo me sentí? Hvernig haldið að mér hafi liðið? Yo dije, ¿cómo voy a salir de esto? Hvernig á ég að koma mér út úr þessu? Y aunque tenía el equipo en mi boca y no podía hablar, Og þessi sem var með lo öndunartækin, pensé, gat ekki talað, Señor, en ég þurfti að hugsa. sálvanos de esto. Bjargaðu okkur úr þessu. Porque la sangre del pez que estaba sangrando Af því að blóðið á había fiskinum, traído esos tiburones. blóðið á fiskinum Por kallaði el 12 de á ellos. hákallana. En otras palabras, en lugar del pez ser lonche para él iba a ser lonche para los tiburones. Þannig að í stað fyrir að hann þið matur fyrir okkur, þá ætluðu hákallarnir að borða okkur. Le pedí a Dios Og ég bati Guðs que nos ayude. að hann hjálpaði okkur. Y estoy aquí parado delante de ustedes Og ég stend hér frammi fyrir ykkur, porque aunque no podía hablarlo, því þó ég hafi ekki getað talað, lo pensé þá hugsaði ég það y Dios lo oyó.
og Guð heyrði þá. Yo he estado en tantas diferentes situaciones, Ég hef lent í svo mörgu, pero Dios siempre me ha ayudado. en Guð hefur alltaf hjálpað mér. Él está esperando Hann að bíða que tú confíes en Él. að þú treystir honum. ¿Qué dicen ustedes? Hvað segið þið? ¿Cuántos quisieran confiar más en Él? Hverju ykkar myndu vilja treysta honum betur? Pero no levanten la mano así. ¿Sabe por qué? Porque en los Estados Unidos, cuando alguien se muere, la bandera la ponen a medio, ¿no? Þegar eitthvað deyr þá fánin dregin að hálfu. ¿Cuántos de ustedes quisieran confiar más en Hverju Él? ykkar myndu vilja treysta Guði? Conectarse más con Él Tengjast honum y betur. confiar más en Él. Treysta meira á hann. Oremos. Við skulum biðja. Señor, Drottinn, perdónanos cuando no confiamos en ti. viltu fyrirgefa okkur þegar við treystum þér ekki? Cuando tratamos como lo posible de arreglar nuestras dificultades. Þegar við erum að reyna af öllu aflega að laga okkar eigin aðstæður. Y hay tiempos que nos encontramos encerrados. Og stundum erum við lokuð inni No hay salida para atrás ni para adelante. og það ekki útgönguleið No sabemos cómo hacerlo o qué hacer. og við vitum ekki hvað við erum að gera. Por eso queremos confiar más en ti. Þess vegna viljum við treysta meira á þig. Dios nuestro, Guð minn, gracias te damos við þakkum þér porque tu Hijo að því að sonur þinn, nos conectó hann tengdi okkur a tu trono. við þitt konungsríki. Y alabamos tu santo nombre. Lofa sér nafn þitt. En el nombre de Jesús. Í nafni Jesú Krists. Amén. Amen. Annað kvöld, Mañana en la noche klukkan 19:30, þá munum við tala og þá eru þemað náð. a las 7:30 nos vamos a ver aquí otra vez y vamos a hablar de la gracia de Dios. Svo ég mæli með að missa ekki af því. Entonces les recomiendo que vengan para escuchar este bonito tema. Ég þakka ykkur kærlega fyrir og býð ykkur góða nótt. Y gracias por venir y buenas noches.